Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlai ya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rijak kha Department of Higher Education Central Teachers Eligibility Test. Obo rijak kha Central Board of Secondary Education ni bwkhak notification. Obo rijak kha Central Board of Secondary Education. O notification rijak kha 20 tarikh o, October ni 20 tarikh o rijak kha. Obo public notice rijak kha. Obo Central Board of Secondary Education ni bwkhak twi. Obo wngkha 16 edition, obo Central Teacher Eligibility Test najaknai, obo wngkha hwnkhe CBT, Computer Based Test wngnai, obo online mode no wngnai, obo wngnai December 2022, hai khe January 2023 ni bisingo exam wngwi mano obo Teachers Eligibility Test. Hwnkha hwnkhe exact date o jaga o sajaknai norokni admit card o mention khlaijaknai hinwi sakha o jaga o. Hwnkha hwnkhe o jaga o examination syllabus tei eligibility criteria, examination fee rok obo CTET official website o thangwi no mannai. Norok ang description o ri rwano official website no, norok thangwi visit khlai naidi. Hwnkha hwnkhe o jaga o sajak kha, oro official je notification o rijak o jaga o, official je website o ri rwano ang description o. Tei norok o jaga o online submission application khlainani wngkha hwnkhe obo 31st October 2022 ni simi chengnai. Wngkha hwnkhe oro last date hwnkhe 24 November 2022 jora tongnai. Wngkha hwnkhe norok payment khlainani hwnkhe 25th November 2022 Friday jora tongo, oboni se swkang norok ma khlainai. Hwnkha hwnkhe o jaga o application fee rijak kha CTET ni bagwi, eligibility criteria rok hwnkhe borokni official website o no manano. Hwnkhe official website no ang ri rwano ani description o, norok thangwi visit khlai naidi. O jaga o chini ST rokni bagwi hwnkha hwnkhe paper 1 kaisa rwnani hwnkha hwnkhe paper 1 kaisa hwnkha hwnkhe 500 rupees. Tomungno norok both paper 1 bai 2 rwnani hwnkha hwnkhe 600 rupees oro sanjak kha. Hwnkha hwnkhe o jaga o sajak kha, oro je exam center tongmani norok dati je swkang khlainai borokno borokni exam center je tongmani ability je capacity tongmani norok Agartala o rwkha khe Agartala ni je capacity tongmani norok dati no manwi thangnai, Agartala o no seat manwi thangnai. Hwnkha hwnkhe ulo norok lerwi khaikha hwnkha hwnkhe norok oro manya phano wngwi mano Agartala o, hwnkhe norok application dati khlaina di hinwi oro sajak kha. Hwnkha hwnkhe je candidate rokno advice khlaijak kha, dati no norok ni registration, norok application process no complete khaidi, last date no ta naising di hinwi sakha o jaga o. Hwnkha hwnkhe tomungno norok eligibility condition rok norok nai naidi official website o thangwi, hwnkhe CTET ni bagwi education qualification bwswk nang obo bo nai naidi. Hwnkhe norok ani channel no tak phano subscribe khlai ya kho, hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng si thung, jotono no hambai.